Belaino uanamasingcha kothoma kaisa phaikha Gondatwisa bwkhasteni kwrwngnwi kwrwngtham village, Dolpoti ADC village, Kalyan Singh ADC village, Joyrampara ADC village lama thangphai laisu khaimani sal kisa swkang watwi wawi twi loma jorao belai kheno chaya wngkha. Lamarokno swnamna bagwi haste haphangni bwkhaktwi PWD bedekno jotono sai kwbang rang puisa rwjakmani. Phiyaba Gondatwisa bwkhaste PWD bedekni adongrok AC bisingo achugwi Facebook twinai photo social account o thwngnani se belai kheno busy. Haini bagwino Gondatwisa bwkhasteni juda juda barja tongnai adhikarirok tabuk lukurok thang phai laisui manya. Abo hairokno nukliya, lama swnamjakliya, lama pukhiri chawi tongkha. Obotwi haino mangpili kaisa phaikha, lukurok tamo kok tisakha nainaidi chini mangpili o. Abo time phu twi salaimo lama, abo mtwi mtwi parani lama tma somoisa wng tong norok saradi. Norok jeto gari driver ba norok thangnai phainai ba norok tma somoisa wng tongmi time phu twi samo nukmo ba. Abo khe Purno Kishore, Prem Kumar, Doisoram, Harungpara, Hathaipara, Joyrampara, New Joyram, Rajdon, jang Wanasa. Wanasa, erpore Girachandra, Bogirot. Chwng aswk para. Jang Ratannagar pho se boding laiso. Hinkhe tak khe laisomai ang tha bo lama o twi thumo se chang jora kao abono sepheng ya khe gari se pherok pherok ma phio silencer pai o twi hami gari cholachol wngmaya. Tere kuno dabi boronti lama swnani twiye. Office rokno chwng sisa immediately aro o nini concrete wngpho daiphri daiphri luye chwng jang eto mane kwbangma parani borok rok je tongnai rok bosobas khe nungya chwng pho gari gura thang phai wngmai nungya bagwi bari khe osubida wng tongha aro bagwi daiphri immediately aboro concrete gura wngpho luye chwngno thang phai wngmai nungma jora khe rwdi. Abo khe ba thakhe hamnai. Okay.